Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Arif Sukmanjan Najib dari Teknik Kelas PPKD Jakarta Selatan di SMK Bunda Bandung. Kali ini saya akan mempraktikkan pengasahan 3G dengan lampu UV 40 derajat dan jarak antara root itu 2,6 setebal elektroda, dan juga saya menggunakan root 3 mili. Baik, saya akan mempraktikkan proses pengasahan 3G. Sebaiknya kita melakukan pembinaan terhadap sambungan untuk menyambung root pas agar terjadi penyambungan yang baik. Hasil dari pengasahan root pas. Baik, selanjutnya saya akan melakukan pengasahan pengisian. Tapi sebelum melakukan pengasahan pengisian, saya akan membersihkan perakit terlebih dahulu.
pengecekan atau pembersihan rak, saya akan melanjutkan dengan pengelasan pengisian layar kedua. Pengelasan layar kedua, saya akan melakukan layar ketiga sebelum melakukan stamping. Baik, ini merupakan hasil layar ketiga. Setelah itu saya akan melakukan pengelasan akhir atau stampingan.
dengan posisi 3G, lampu V dengan 4 layar. Oke, inilah hasil dari saya, Arya Sukmaja Najib, dari pelatihan MTU Teknik Kelas PPKD Jakarta Selatan di SMK Bunda Bandung. Semoga bermanfaat untuk rekan-rekan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.